sahabat-sahabat saudaraku dan sahabat Merauke, bahkan yang di luar negerinya juga sahabat-sahabatku. Ya alhamdulillah sahabat-sahabatku. Ternyata turun ini sangat wow, keren sahabat-sahabat. Begitu wow, ternyata di balik danau yang malam kemarin saya ke sana lagi ngambil Bang Jabal, ternyata ada air terjun begitu wow, keren ya sahabat-sahabat. Kenapa saya berpisah dengan Joker? Karena saya berpisah dan saya sengaja untuk meninggalkan diri karena saya mendapat sebuah petunjuk ya, dari datang mendatangi saya itu Suci yang mengaku itu, dan dia usianya sudah 1900 tahun. Wow. Dan saya harus menjalankan perintah beliau untuk mengangkut sebuah benda yang ada di sini dan diselamatkan, karena akan ada hal-hal yang jadi menyesal dan juga nanti di sini sangat berdatangan orang-orang yang mengambil benda ini sahabat-sahabat. Jadi ini adalah benda yang bisa membuat orang bisa lupa daratan sahabat-sahabat, dan keduanya dari sahabat-sahabat dari Sabang sampai Merauke bahkan yang di luar negeri. Wow, keren sahabat-sahabat ya. Dan semoga apa yang disuruh oleh seorang biku yang saya mendapatkan mandat mengambilnya, dan mudah-mudahan sahabat-sahabat luar biasa dan wow, keren ya. Dan doakan kita Bang Joker lagi membawa Bang Jabal yang untuk segera diturunkan dalam posisi yang masih belum sadar diri sahabat-sahabat, yang semacam berupa ingatan. Tapi insya Allah Bang Joker akan bisa mulai dari sahabat-sahabat dan sahabat-sahabat ternyata Grandonglah yang mengendalikan manusia. Sosok ini yang di kamera adalah Grandong, ternyata dia sang pemuda Grandong. Wow, kalau Bang Jabal nggak didapatkan lumayan ya, masih jadi pengikut Grandong tuh Bang Jang. Waduh, alhamdulillah lah, insya Allah Bang Joker bakal bisa insya Allah. Dan kita Bang Ujang alhamdulillah ya, saya ucapkan terima kasih Bang Ujang menemani saya menjalankan perintah dari biku yang datang ke saya untuk jangan dulu keluar dari hutan ini untuk mengamankan sebuah benda, dan mudah-mudahan kita bisa mengambilnya ya sahabat-sahabat saudaraku, dan semoga juga tidak jadi hal sesuatu yang akan diinginkan ya, mudah-mudahan wow. Saya mau mandi dulu Bang Ujang ya. Saya mau buka baju dulu Bang Ujang. Hutannya bagus ya Bang Ujang ya. Iya. Dan Bang Ujang, saya licin banget ini jalannya dulu. Tunggu, ya udah puter aja Bang Ujang, sensor sekitarnya biar kelihatan pemandangannya.
lumayan ya. Iya. Udah, aduh. Jadi, udah, saya kayaknya mau mandi dulu nih. Oke. Tapi sebelum mandi, seperti ini lokasi yang saya dikasih tahu sama bisnis itu loh. Yang udah mendatangi saya, yang usianya udah 1900 tahun loh. Jadi sahabat-sahabat ya, sangat lucu lumayan, teman dulu. Nanti habis mandi saya mandi ya. Oke, Bang. Nanti ya kita mandinya. Siap. Lumayan. Hati-hati, Bang. Ya. Ya, mandi. Oke. Siap, Bang. Segar kali kayaknya. Oke. Siap. Oke. Iya, Bang. Oke. Oke, Bang. Udaranya dingin. Hei, Bang. Bang. Abang Kian, bajunya diambil. Iya, bajunya diambil. Bang, bajunya diambil. Bajunya diambil. Diambil. Badannya hitam semua. Alah. Mana ya? Arah ke sana dia. Arah sana ya? Iya.
Kan aku udah manggil-manggil abang nggak kedengar. Ya ampun. Manusia. Badannya bulu semua, hitam-hitam. Luar biasa. Ternyata yang ambil baju saya, yang ambil itu adalah kalau goib, ini gerandong lagi aja. Oh, gerandong. Ini gerandong pun di sini banyak banget. Kemarin kita ngadapi gerandong ini, ngambil Bang Jabal di danong. Iya. Gerandong lagi. Ini maksudnya gerandong yang kemarin yang mana sih? Apa yang dikatakan oleh biksu itu katanya di sini ada sang penguasanya yang bersosok makhluk goib yang menyesatkan orang, makanya saya disuruh ngambil itu. Ya ampun, mana udah gitu jam tuh? Jam baju ya? Dia udah lari, tapi nggak tahu kemana. Kita cari ya. Iya. Abang sudah menyusul kita dulu kita ya. Boleh bang. Hah? Yuk. Iya, hati-hati bang. Wah, baju kagak ada, gimana ini? Udah. Angkat sini kamera. Udah, udah. Kamera sini. Kamera. Udah, Bang Ujangnya turun dulu. Buat saja. Tangan dulu kotor. Langsung semua pada ada. Aduh. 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 Mana kan kena baju? Sudah sepatu hilang. Sepatu hilang rusak sebelah. Sudah baju hilang. Baju hilang, sepatu hilang. Mana udah sini ya? Ujang agak jauh aja Bang Ujang. Agak jauh aja takut ini. Ini saya udah merasakan ada hal positif yang lain kok. Iya. Oh, air ini tuh terasa sama saya goyangnya. Sudah luar biasa. Dan sangat wow. Sampai dingin ya. Coba Bang Joker, kalau udah datang, gimana ya? Luar biasa loh. Iya. Udah. Kemarin makin dulu ya. Iya. Dan lebih enak makin. Wow, dingin. Tapi kalau kayak gini enak ya. Iya. Adem. Kalau tak dulu mandi dingin. Bajunya yang berdiri kamu lagi saya kalau. Kalau itu nanti kita oke. Iya. Kita bikin api di sini sambil nunggu warga gimana ya? Ambil dia dapat semua ambil sama tuh sono. Dia dapat semua pakai wajah. Wow, teman. Wah,
keras banget tuh. Kan ada wow. Dan saya ini ada merasakan ada sebuah benda yang begitu wow banget. Tapi rasa hati-hati bang. ada apa ya? Apa bang nih? Ada apa mati? Ada apa dia? Astagfirullahaladzim. Ayo bang. Hati-hati bang. Ayo. Ada apa ya? Sekarang ada hal yang lain bang. Iya. Langkah. Ada begitu apa yang betul? Iya, siap. Yang betul. Oh, oke. Oi. Iya. Yang tidak loh. Iya. Hah? Kelihatan bang. Lihat nggak? Kelihatan. Ada ya? Iya. Lihat nampak. Ada apa ya? Nggak tahu juga bang. Hati-hati bang. Macam kelihatan itu macam hantu loh. Iya. Coba perhatikan sini. Ada binatang jelas. Itu macam ya. Iya. Dengan sana, takut dengan saya ada beda loh. Jelas kan? Iya jelas. Kami bukan aja pengertian. Biar lebih jelas. Semakin terlihat. Sudah ya? Udah. Hati-hati bang. Banyak. Hei. Apa ya? Nggak tahu, hati-hati bang. Ada yang apa lagi? Iya. Iya. Ya, hati-hati bang. Itu ada apa ya? Nggak tahu. Oh, ini ya. Yang lain tuh. Belum yang lain. Ini benda ini. Benda tempatnya. Hati-hati bang. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Hati-hati bang. Hati-hati bang. Tenaganya kuat kali. Ada bentuk batu ya? Iya. Ini benda. Macam sekali loh. Hati-hati aja bang. Benda ini macam sekali loh. Kuat sekali. Astagfirullah.
Siap. Hati-hati bang. Iya. Astagfirullahaladzim. Ya Allahu Akbar. Ternyata ini sebuah tali yang bisa digunakan ini benda ini untuk apa yang diinginkan. Benda ini sangat punya yang luar biasa kekuatannya teman-teman. Iya. Dan inilah benda yang ada di batu itu. Lalu ternyata ini Iya. sobat-sobat, ternyata ini sobat-sobat. Ternyata benda ini aneh, luar biasa ya. Ya astagfirullah, ada darah bang. Bang ada darah bang. Ah. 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 Hati-hati bang. Tiba-tiba ada darah. Iya. Lihat, jelas nggak? Jelas bang. Tiba-tiba ada darah. Luar biasa. Kok tiba-tiba ada darah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Luar biasa ya. Kita mungkin harus kita izin dulu ya. Ini bukan sembarang batu. Iya. Ternyata ini batu ini yang memberikan tanda kota di sini, dan darah itu bukan darah yang luar biasa. Ternyata teman-teman, kenapa saya masuk duluan ke belakang dan mendapatkan yang tadi bilangkan ada bisikan untuk meninggalkan, dan Bang Ujang menemani. Ternyata saya mendapatkan sebuah ini Iya. yang sangat luar biasa ya, sahabat-sahabatku. Terserahku dari Sabang sampai Merauke, bahkan dia keluar negeri juga ya. Alhamdulillah, walaupun baju saya hilang tadi, sudah sepatu wow rusak sebelah sampai dibuang, udah baju ada yang ambil. Wah, sangat hebat. Tapi baju dan sepatu hilang. Nah, kenapa? Karena saya mendapatkan yang lebih berharga, yang mungkin dengan kejadian ini ada hikmahnya ya. Dan alhamdulillah, dan semoga saya
tempat gabung lagi dengan Bang Joker ya. Akan itu kerjaannya Bang Joker sahabat-sahabat ya. Dan Bang Joker yang sedang membawa menjaga. Oke sahabat-sahabat itu dari kamar sampai Merauke maka jam 2 jam 3 ya sahabat-sahabat. Wow, dan alhamdulillah wasyukurillah sahabat-sahabat itu Bang Ujang ya timnya Bang Joker ganas ada yang ingin sak. Alhamdulillah sudah siap menemani saya walaupun keadaannya yang begitu mengerikan dan perjalanan dengan tangan dan beliau sangat buruk seperti apa yang saya jalani sebelum itu. Dan mudah-mudahan saya bisa bertemu dengan Bang Joker, saya akan menyusuri jalan ini dan mudah-mudahan saya bisa bertemu Bang Joker di ada lagi satu lagi ya? Ya. Di belah kita ke timur ke daerah selatan. Sana ya? Oke. Dan mudah-mudahan kita bisa menemukan ya Bang Joker di yang sana lagi karena Bang Joker dia yang punya lokasi wilayah ini. Siapa yang tak tahu dengan Joker ganas info di sini. Wow, ngeri ya. Wow, memang ini teman-teman, sahabat-sahabat, hutan belantara ternyata yang ada di daerah saya tak seberapa dengan daerah Pulau Sumatera yang begitu. Wow, hutannya sangat wow, keren. Ternyata Joker ganas orangnya ditempatkan semacam ini, kenapa nggak betah loh? Ini sangat luar biasa sahabat-sahabatku ya. Dan saya akan perlihatkan di Bang Joker saya mendapatkan ini walaupun gantinya bisa sampai hilang ya. Dan ini mungkin petunjuk yang apa yang dikatakan oleh tuduh atau bisu yang mengaku umurnya udah 1900 tahun loh, udah kayak gimana ya. Itu datang saya disuruh ke curug ini, makanya saya di belakang, Bang Joker yang di luar. Jadi ternyata nggak tahu apa dia kali cuma itu. Yang jelas mudah-mudahan saya dengan Bang Joker mengikuti Bang Joker di sini mendapatkan sebuah pengalaman yang lebih dalam. Ternyata di daerah Nusantara ini teman-teman ya, dari Sabang sampai Merauke jangan kita cuma hanya main di sebuah pulau. Bermainlah kita, jelajahilah pulau-pulau yang ada di Nusantara ini akan tahu budaya, adat istiadat, karena Indonesia sangat wow kaya dengan adat. Jangan hanya main di pulau kita sendiri dong, wah ikutilah Joker ganas kayak saya sekarang ikutin jadi seorang petualang. Wow keren ya. Yuk, assalamualaikum, kalau bisa betul bisa merayu dan biarkan sudah dan sudah mau wow keren.